Kavga med automakon på mig. Pola lagav ki hainu benatayim. Tluim eize sachaf regesh nishar petach dahui o erev shechazar lechan veucha lenasot להרשים את האפשר לקרוא לכל מה שנמצא עיקר לאט אני מפריד אותי מכל תנועה משהו זר זו מוכרח להיפגע תלוי מאיזה סחף רגש שנשאר פתח דרוי או ערב שחזר לכאן מסכים